Imingcwabo eEastern Cape iyaqhubeka nokukhathaza njengoba igciwane iCovid-19 liqhubeka libhebhetheka. Lokhu emva kokutholakala kwabantu abayisithupha abanaleligciwane emva kokuhambela umngcwabo ePort St John's. Manje kutholakale abantu abangamashumi nanye kumasipala wesifunda iChris Hani emva kokuhambela umngcwabo ngempelasonto. Amagosa ezempilo atyalwe kulelali ukuzophanda ukuba iphi intsusa yale ntsholongwane. Ngamakhulu athi azimasa lo mngcwabo nalapho baye bophula imiqathango ye-lockdown. Ngoku uluntu luxhalabile. Siyoyika ke ngokuba ibifamily yethu le ibingcwaba pha besile pha. Buhlungu asonwabanga ngoba xa zifika ezimoto zisiza ngobuninzi. Siyoyika ngoba siyazi noba unayo le corona noba unayo. Ngosihlala sisexhaleni lonke ixesha. Ukanti abasemagwinyeni bamisele indawo zokuhlalisa bucala abo bosuleleke ile ntsholongwane. I-quarantine site ize ibe ile quarantine site efunekayo. Ufuneka ibe nandoni. Nawe eza specifications ezisuka ku-Department of Health zinikezwe u-Public Works ekuqinisekiseni ubana ezi ndawo ezi-identified zenziwa ngolu hlobo ziza kumitha ngazo izitandardzi zakwa-Department of Health. Kusenjalo urhulumente wephondo umemelele kwiinkokheli zasekuhlaleni ukuba zithethathethane nabahlali ukuze bazikhwebule kumkhuba wendawo ezingaphaya kokuqonda ze baphinde bathobele nemiqathango emiselweyo. Sibongoza iinkosi zezwe lakowethu, abefundisi nazo zonke iinkokheli zeenkonzo ngeenkonzo esinazo, nooceba bethu bazame ukuncedisana norhulumente ukugqithisa umyalezo kubantu ngokubanzi khona ukuze bangacingi nokuqulunqa le micimbi ngeli xesha lokumiselwa kwalo mthetho. Inkqubo yokuhlolwa kunye novavanyo iyaqhuba iphondo liphela. Abongile Iyakhathaza kwiindaba ze-SABC eCacadu.